Танып ырыу тарихы. Танып башкорт кабиләһе. Этник сыгышы менән таныптар фин-угыр төркеменә карай. Гайнеләр уларҙы ҡан ҡәрҙәше тип һанай. Бәлки шуға Ғәйнә ырыуының икенсе исеме аҫҡы Таныптыр. Таныптар элек Ҡара табын ырыуына ҡараған. Уның бер өлөшө булған. Ә Ҡара табындар майҡы бәйҙән килеп сыҡҡан. Тиҙ Танып йылғаһы буйында ултырғас, Танып ырыуы булып киткән. Танып ырыуы үҙе бер нисә төркөмгә, түбәгә бүленә. Ҡыр Танып, Һыу Танып, Ҡаҙансы, Ҡайпан. Балтаста Ҡыр Таныптар, Тәтешлелә Ҡайпан Таныптар, ә Ҡариҙелдә Һыу Таныптар, Асҡын ерендә Ҡаҙансы һәм Һыу Таныптар йәшәй. Таныптарҙың телдәре бик үҙенсәлекле. Улар төньяҡ-көнбайыш диалектының Танып һәм Ҡариҙел һөйләшендә аралаша. Башҡортса Һ һәм татарса Ч урынына С өнөн ҡулланылар. Башҡорттар рус дәүләтенә ҡушылғас, Танып ерҙәре Танып ылыусын тәшкил иткән. 18-19 быуаттарҙа Танып башҡорттарының ерҙәре Бөрө һәм Уҫы өйәҙенә ҡарай. Ә кантонлыҡ мәлендә Танып халҡы 1-нсе һәм 5-нсе башҡорт кантонына ҡарай. Аҙаҡ улар 10-нсы һәм 11-нсе башҡорт кантондары тип йөрөтөлә башлай. Танып ырыуы башҡорттары күберәк Балтас районында йәшәй. Тағы ла улар Асҡын, Борай, Ҡариҙел, Тәтешле һәм Мишкә райондарының ҡайһы бер ауылдарында көн күрә. Иҫке Балтас ауылы Ҡыр Таныптарҙың төп төбәге. Ауылдың боронғо исеме Ҡыр Танып йәки Танып булған тиҙәр. Уға аҫаба башҡорт старшинаһы Балтас нигеҙ һалған. Танып ырыуынан бик күп билдәле кешеләр сыҡҡан. Башҡортостан Фәндәр академияһы президенты Әлфис Ғаязов, опера йырсыһы Зөлфирә Фәрхетдинова, билдәле йырсы Хәниә Фәрхи, триатлон буйынса донъя чемпионы Фәнил Мөхәмәтйәнов, башҡорт әҙәбиәте буйынса 1-нсе фән докторы профессор Әхнәф Харисов та Танып ырыуы башҡорто булған. Әхнәф Харисовны мин 1-нче класста уҡыған ваҡытта 1-нче сентябрь бәйрәмендә күргәнемде хәтерләйем. Харисовларның ғаиләсенә килен булып төшкәч, 1988 йылдан башлап аның шәжәрәсе белән мин ныҡлап ҡыҙыҡһына башладым. Ағасыбыздың тамыры уҡымышлы кешеләрҙән, муллалардан башланған. Хикмәт мулла, Ғазиз Шә мулла, Хәрәм Шә мулла, Рәхмәтулла мулла, Хамат Садиҡ мулла, Хамат Харис мулла. Шулар арасында Ибраһим мулла белән Ситиға Шәңгәрәй ҡыҙы ғаиләсендә туған безнең Әхнәф абайыбыҙ. Безнең ғаиләбезнең ғорурлығы. Танылған башҡорт языусысы, тел һәм әҙәбиәт белгесе, СССР Язучылар союзы әғзасы, филология фәннәре докторы, профессор, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясы лауреаты. Бик күп орденер кавалеры ул Әхнәф абай. Мин Харисова Динза Илюс ҡыҙы, данлыҡлы ғаиләнең 10-нчы буыны вәкиле. Һәм мин дә үземнең уҡыуым, тырышым белән шәжәрәбеҙҙе тап төшөрмәй дауам итермен. Безнең нәселебез Нурыҡай бабайҙан башланып китә. Инде менә 310 йылдан артыҡ ауылыбыҙҙа тормош ҡайнай. Вәлинур минең ҡарт зүрәтәйем. Аның да 7 баласы булған һәм шуларның арасында минең зүрәтәйем Ҡәҙим, зүр әнием Светлана белән 6 бала тыуҙырып үстергәннәр. Аларның 5 ҡыҙы һәм 1 уллары булған. Ә без аларның 15 оноғо, 11-нсе буында, 12-нче буын аларҙың 7 турыннары. Ғаилә тамыры, фотосессия, ҡалай матур ғаиләләр йыйылған, һәр береһенең тамыры Танып ырыуына барып тоташа. Өлкәннәр һөйләүе буйынса, безнең нәселгә нигеҙ һалған Исмәғил бабам 18-нсе ғасырҙың уртаһында туған. Уның улы Мөхәммәтғәле 1782 йылда туа. Ғабдулла бабамдың 2 улы була, Вәлиулла һәм Әхмәдулла. Улардан нәсел ебе минең Өлфәт олатайыма барып етә. Киләсәктә дә нәселебеҙ шәжәрәһен тирәннән өйрәнеүҙе бурысым дип һанайым. Һәр кем үзенең шәжәрәсен белергә тейеш, үзенең нәселен белергә тейеш. Без Танып ырыуынан нәселебез Вәли Әхмәт бабама барып тоташа. Улар электән Тутағас ауылында йәшәгән. Ғаиләбеҙҙә 3 бала, Илвина, Алина апамларым бар. Үҙемнең шәжәрәм менән таныштырып үтәһе килә. Минең ҡарт олатайҙарым Шаймардан, Шайнур, Минәғәләм һәм Хафиз. Хафизнең улы минем олатайым Наил. Ул оҫта баянсы. Өләсәйем дә сәнғәт кешеһе. Аларның улы безнең атайыбыҙ Айдар.
Олы оста биюсе. Мин һәм Эмиль Данил агайдарымдарда биргә һәм баянда уйнарга яратабыз. Мин үземнең шәҗәрәмне лайыклы дәвам итәсәкмен. Бу безнең карт сүрәниебезнең 120 яшьлек тарихы булган халыкчан ансамбле. Бу кием Зиядә Зүрәниебезгә тегелгән булган. Гаиләдәге булган мондый истәлекле әйберләр кадерләп сакланырга тиеш һәм балаларга, киләсе буыннарга истәлек булып калырга тиешле. Без шәҗәрәне күптән өйрәнә башладык инде. Ул олы кызым 4нче класста укыган чакта безнең авылда Наил абый дигән мулла бар иде. Менә аңардан барып язып алып, аның сүзләре буенча төзелгән шәҗәрә безнең. Мансур, Ташбулат, Бәхтияр, Фәрхәсуар, Әхмәтгали бабамдар, малсылык, игенселек, картсылык менән көн күргән. Безнең зурәтәебез бик дини кеше булган. Ул көньяк төнбатыш урнашкан бердән-бер калган иске яхшы авыл мәчетен саклап калу нияте белән баш мөфтигә кадәр барып җиткән. Без үзебезнең шәҗәрәбез белән горурланабыз. Киләчәктә безнең балаларыбыз шушы шәҗәрәне дәвам итәрләр дип өметтә калабыз. Танып ырау шәхесе. Колой Балтасов Кара табын һәм кыр танып ырыу старшинаһы. Башкорт тарханы. Бик күп ердәргә хуҗа була. Атаһы Балтас старшинанан күп ердәр кала. Тогры хезмәте өчен батшанан да бүләккә ердәр ала. Колой Балтасов батша хөкүмәтенең тогры старшинаһы, полковнигы. Пруссияга каршы барган 7 еллык хугышта катнаша. Калмыктарга каршы походта була. Әбей батша Екатерина II әмере буенча 3000лек башкорт гаскәре төзеп, Польша экспедицияһында катнаша. Суворов менән бергә яу саба. Был хугышта күрһәткән батырлыктары өчен генерал Бибиков Колой Балтасовка көмеш хаплы кылыс бүләк итә. Крәстиәннәр хугышында батша хөкүмәте ягында була. Старшина Юлай Адналинды яклап, судта сыгыш яһай.